Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini? Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan dan perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pelajaran kita kali ini adalah akhlak lil banat. Sebelum belajar, marilah kita berdoa agar ilmu yang kita dapatkan bisa bermanfaat di dunia maupun di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Amin. Baiklah, langsung saja. Materi kita hari ini adalah bab 10 tentang ringkasan dari akhlak dan nasihat-nasihat Nabi Muhammad SAW. Sebelumnya, di bab 9 sudah kita bahas beberapa ringkasan akhlak dan nasihat dari Nabi Muhammad SAW. Nah, ini adalah bagian keduanya. Ustazah akan membacakan terjemahan per kalimat yang ada di bab ini ya. Tolong dengarkan dan perhatikan secara seksama. Bagian pertama, Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam aidan, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam juga yuhsinu muamalata ashabihi, baik dalam berinteraksi dengan para sahabatnya. Yabtasimu fi wujuhihim, beliau tersenyum di hadapan wajah mereka. Wa yubasituhum, dan beliau menyenangkan mereka. Wa yabda'uhum bisalami wal musafahati, dan beliau memulai kepada mereka dengan mengucapkan salam dan kemudian berjabat tangan. Wa yu'thiruhum ala nafsihi, dan beliau memberikan kesan kepada mereka terhadap dirinya sendiri. Hatta ahabbuhu, sampai mereka itu mencintai beliau aktsara min anfusihim, melebihi dari dirinya sendiri. Wa auladihim, dan anak-anak mereka sendiri. Wa kana yahtarimul jaro, dan beliau Nabi Muhammad SAW menghormati tetangga. Wa ya'muru bil ihsani ilaihi, beliau juga memerintahkan untuk berbuat baik kepada tetangga. Wa qala marratan li ahadi ashabihi, dan beliau pernah berkata sekali kepada salah satu sahabatnya, Idza tabahta maraqatan, apabila kamu memasak kuah daging, fa'akthir ma'aha, maka perbanyaklah airnya. Wa ta'ahad jiranaka, dan perhatikanlah para tetanggamu. Wa yaqrid dhaifa, dan beliau juga menjamu tamu. Wa yaqulu, dan beliau bersabda, Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, fal yukrim dhaifahu, maka hormatilah tamunya. Wa yuhsinu ila aqaribihi, dan beliau juga baik kepada para kerabatnya. Wa yaqulu, dan
Beliau bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyasil rahimahu, maka sambunglah silaturahmi. Walamma ja'at ilaihi murdi'atuhu, dan ketika telah datang kepada beliau ibu susuannya, Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah radhiyallahu anha, yaitu Sayyidah Halimatus Sa'diyah radhiyallahu anha, wa huwa jalisun, dan beliau sedang duduk. Basatolaha ridaahu, beliau kemudian membentangkan sorbannya kepada ibu susuannya, Sayyidah Halimatus Sa'diyah, wa qadha hajatiha, dan beliau mengerjakan kebutuhan dari ibu susuannya. Bagian kedua, wa kana yadhkuru ahda suhbatil qadimah, bahwasanya beliau juga mengingat janji persahabatan yang lama, yang terdahulu. Fa ba'da wafati Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, maka setelah wafatnya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, idza dzabaha syatan, apabila Nabi menyembelih seekor kambing, qasama lahmaha ala sadiqatiha, beliau membagikan dagingnya kepada teman-temannya Sayyidah Khadijah. Wa fil hadis, dan di dalam riwayat hadis, inna husnal ahdi minal imani, sesungguhnya menepati janji itu adalah bagian dari iman. Wa kana yuhibbu ayyunazzima a'malahu wa yutqinaha, dan beliau juga menyukai untuk mengatur semua pekerjaan beliau wa yutqinaha, kemudian beliau menyempurnakannya. Wa yaqulu, beliau bersabda, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in, sesungguhnya Allah itu mencatat kebaikan atas segala sesuatu. Wa yuhibbu aidan an-nazafata fi jami'il asya, dan beliau juga menyukai kebersihan di dalam segala sesuatu. Fi ta'amihi, seperti pada makanannya, walibasihi, dan pakaiannya, wa maskanihi, dan tempat tinggalnya. Wa ya'muru bin nazafah, beliau juga memerintahkan untuk menjaga kebersihan. Kama qala fi hadithihi, sebagaimana yang beliau sabdakan di dalam hadisnya, an-nazafatu minal iman, kebersihan itu bagian dari iman. Bagian ketiga, wa kana idza masya la yaltafitu yaminan wala shimalan, beliau apabila berjalan tidak memalingkan mukanya ke kanan dan tidak pula ke kiri.
Wa idza akala, dan apabila beliau makan, la ya'kulu ila ayyashba', tidak akan makan sampai merasa kenyang. Wa yaqulu, beliau bersabda, inna aktsaron nasi, sesungguhnya kebanyakan dari manusia itu syib'an fid dunya, merasa kenyang ketika di dunia, aqwaluhum ju'an yaumal qiyamah, adalah orang yang paling lama merasakan lapar di hari kiamat. Wa idza takallama, dan apabila beliau berbicara, takallama ala qadril hajati, beliau hanya berbicara sesuai kebutuhannya saja. Wa fil hadis, dan di dalam riwayat hadis, man somata, barang siapa yang diam, naja, akan selamat. Wa kana yuhafizu ala awqatihi, beliau juga menjaga seluruh waktunya. Fayasrifuha kullaha, maka beliau menghabiskan semua waktunya fi ta'ati rabbihi, hanya untuk taat kepada Tuhannya. Wa yaqulu, beliau bersabda, ightanim khamsan qabla khamsin, manfaatkanlah 5 perkara sebelum 5 perkara. Hayataka qabla mautika, hidupmu sebelum matimu. Wasihhataka qabla saqamika, kesehatanmu sebelum sakitmu. Wa faragaka qabla syuglika, masa luangmu sebelum masa sibukmu. Wa syababaka qabla haramika, masa mudamu sebelum masa tuamu. Wa ghinaka qabla faqrika, dan masa kayamu sebelum masa miskinmu.